Norokno jotono hambai, media rokno tei naitongnai jotono hambai yapharo. Rajnitik go jotono moidano nongkhorlaijak. Moidano nongkhorma pore har jit wnglaiwi sorkar gothon khlailaijak. Haiphano obo se sanani muchungo, sorkar phainai thanai khomota tongo hwnwi kokno bo obo aswk ragwi bo sanani ya. Nwng moji khomota tongthung, moji khomota kwrwi, obo kaisa chinta dhara khaibo kok sanani nango. Tamni himale nukha, omo hai khe kok samarok ang jara neta, leaders, montri, MLA jotoni phasingno kok sanai, rajnoitik khaidi. Rajnoitik khainai chwng saimano, 5 bosor ontor ontor nirbachon wngo. Nirbachon wngkhe sabo khomota tong kwrwi abo chwng sinio. Nwng khomota tong phano, khomota kwrwi phano, nijini jat dophano kisa sininani nango. Jat dopha khoti wngya twi, jat dopha tola kwlwkya twi khe chwng kok kasilaiya khe kok ma sanai. Tamni himale chwng nugo, khoroksa khorokchuno chwng nugo. Baksa baksa jat bo siniya, dopha bo siniya. Omo hai borok bo tongo. Baksa baksa hwnkha hwnkhe ani jat dopha khoti tangthung, obono twi kok sanai bo tongo. Hwnkhe obono kaisa example riwano. Khoroksa khorokchu khe buma buphano phano siniya wngwi thango. Buma bupha bwsano pori riwi, tor riwi, lok riwi rohorkha hwnkha hwnkhe buphani tongmung, bumani tongmung, para amchaini tongmungno tong tongmarok, oborokno lachijago bwsarok. Kaisa kaisa abo kaisa history hai wngwi tongkha. My servant hin samarok abo jotono saimano. Obo sabo hinwi buphano swngma se, bupha khe kichi kwpla kanjak hwnkha hwnkhe ba bini bondhu bandhobni swkango kok sanani hwnkhe lachijagwi my servant hin samarok. Todrup omo haino nukjagwi tongkha je o kok sanairok ta. Borok hwnkha hwnkhe buma buphano phano my servant hin sanairok. Mane jat da kochok tong, dopha da kochok tong, borok abo tai siliya. Khomota tongo hwnwi nai, sorkaro tongo hwnwi nai, omo hai kok sama bo chaya. Nwng obo nini kok kasilaiya twi, nwng nini cheherano nwng kunu dino hui manya hai se. Nwng jeswk phano gwdalwi tongdi, jeswk phano thangwi tongdi, kintu nwng bongni chehara bai nini chehara difference tongnai. Nini cheherano nwng hui manglak, nwng abo bo kaisa nini khao nini uansukma tong phano, nwng obono peplaiya ba saya phano wngmano, nini bekti sartho lubni bagwi. Phiya ba nini bekti sartho lubni bagwi nai, nwng 13 lokho borokno nwng kisa uansuknani nangnai. 13 lokho borokno nwng down khai kok samani omo hai chaya kwlaijago. Tini Tipra Mothano omo hai khe silchamani. Tipra Mothano gundagiri, mafiagiri himani. Abo hwnkha hwnkhe Thutu Jagannath. Nokha saka o khuktwi musuka hwnkhe sagono kwlaio. Oro sabo ba mafiagiri sabo, gundagiri sabo, bike bahini sabo. Abo chwng kaham khe sio hai se. Tripura ni rajnoitik no siniya kebo kwrwi. Je Tipra Motha discipline party, je Tipra Motha Bubagrani party, je Tipra Motha chubanai party, je Tipra Motha Bubagrani discipline no cholio, Bubagrani je niti raidani mote no cholio, Bubagra kuno dino phano walaina bulainani phwrwngya. Phiya bo Bubagra phwrwngo, obo simi se hamjaknani phwrwngo, chubanani phwrwngo, keboni property, keboni manwi khwnwi khoti tangthung Bubagra abo naiya. Bubagrani je dagima baino norok bo nukkhwna media twi, norokno bo chwng waisa wuisu ringwi nai twlangmani. Keboni nok sokjakha, keboni nok bukrupjakha, keboni nok watwi nokbar bai baikha hwnkha hwnkhe aro thangwi chada collection khai phano, Bubagrani rang bai phano chwng aro thang chubai rio. Obo hwnkha hwnkhe Tipra Mothani party. Chwng teibo chwng saimano Bubagra porinai rokno bo omo hai kheno chubao. Bubagra omo hai kheno chubao teibo, kebo sak hamya sori hamya. Teibo oro bo nini operation case rok nang tongkha. Hwnkhe Bubagra omo hai khe se chubai tongmani jagao. Bahai khe discipline party no bahai khe omo hai khe yasi surwi mankha. Abo se belai khe Uanama sisa kok, mwkhang solnai bai mwkhang solyani aro o kisa uansugwi kok sanani nango. Je party jat dophani twi kok sai tongo, 13 lokho borokni bagwi kok sai tongo, je party next generation ni bagwi nai, je party identity crisis ni bagwi nai, je party thansani mari o tong tongmani jaga o, je borok sanai, bobo thansani mari twinai onek kok salangkha, jat dophani bagwi onek kok salangkha, phiyaba bini bo onek kok salangkha hai se, Tipraland ni bagwi bo kok salangkha, jat dophani bagwi bo kok salangkha, bidesi bitaroni bagwi bo kok salangkha, Bangladeshi go back bo hinlangkha. O borok ni bukhugo o kok ta phaimani belai khe mwchangjakya hai se. Belai khe mwchangya. Bo tangwi o kok saka, bo ba, bo phan bai kok saka. Tamni ni baksa baksa hwnkha hwnkhe bosta hisab, bosta hisabe baksa baksa borokno paimano. Kintu baksa baksa borokno paimaya, nwng jeswk phano bosta bosta ri tongphaidi, a borokno paimaya. Kubui, jodi kubui jagao tongkhai, bini jat dophano hamjakmani tongkhai, o hani bagwi next generation ni bagwi uansukmani tongkha hwnkhe, jeswk phano bosta phaidi, o bosta no kunu din phano dam riya, abo hwnkhe bubagra. Bubagra simi se chini o jat dophano ni bagwi kok sao, jat dophano mwthang mano, abono sini, abono tabuk chwng ma sini lai sinai. Tabuk jeta Tipra Motha o, tabuk romdi chini jara leaders kwcham borok rok, tabuk romdi chini president borom gwnang Bijoy Kumar Rangkhol song hai borok rok, tabuk borok jat dophani bagwi kok sai tongkho, kasilai khe kok sai tongkho. Tabuk romdi nwng kaisa swngmani je Tipra Mothani silchao hwnwi nai. Ek somoi to bo to bubagra bai kam khai thangkha. Ek somoi bo to chini borom gwnang thwinai NC Debbarma bai samung khlai thangkha. Ek somoi bo to hani bagwi, dophani bagwi hwnwi duphung duphung khai khlai thangkha. Bo tabuk o kok sama rok hwnkha hwnkhe belai khe chaya kwlaio ta.